Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda merhaba. Oğlum Şapşik'le beraber size bir şeyler anlatmak istiyordum ama biraz huzursuz. Onu şöyle bir salalım. Geçen videomuzda bahsettiğimiz gibi bugün sizlere anlatacağım şeyler yine kolay anlaşılır, yine yüzeysel şeyler. Nelerden bahsedeceğim? Makine alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Daha sonra içimize sinecek, sevebileceğimiz, üzerine oynayıp hani lens kombinasyonu oluşturup body'yi satmadan devam edebileceğimiz bir body'yi nasıl seçeriz? Bununla ilgili biraz bugünkü videomuz. Öncelikle en öndeki şartımız şu, bütçemiz. Yani bütçemize göre hareket etmemiz lazım. Bazı arkadaşlar şey diyor, en iyi makine hangisi? Yani şimdi böyle bir soru yok. Yani en iyi makine hangisi dediğin zaman, yani düşün, araba almaya gidiyorsun. En iyi araba hangisi diyebiliyor musun? Yani ya da en iyi makineye hani bütçemiz yetecek mi? Böyle bir şey düşünmüyoruz. En iyi çekeni istiyoruz. Yani en iyi çeken diye bir şey yok zaten. Yani sizin makinenizin üzerindeki hakimiyetinizle ilgili bir şey bu. Yani lensi tanıyorsanız, lensin yapabileceği yere kadar hani sınırları zorlayabilirsiniz ama taşmadan yapabileceği yere kadar bir çekim bekliyorsanız, işte makinenizin ISO değerinin çıkacağı yere kadar bir çekim yapmak istiyorsanız ve elinizdeki makineyle aldığınız sonucu neye basacaksınız? Basacak mısınız? Basmayacak mısınız? Bir kağıt üzerine. Bütün bunlarla ilgili çekim şartlarımız, yani koşullarımızı bunlar oluşturuyor. Yani bir de şöyle bir soru var. Kaç megapiksel? Kaç megapikselle bizim bir işimiz yok aslında. Bunlar pazar kavgasıdır. Yani falanca makine şu piksel, filanca makine bu piksel olmuş. Yani cebimizdeki akıllı telefon gibi. Aslında alo işte WhatsApp kuruluyor mu? İşte Facebook'a girebiliyor muyum? Tamam. Onun dışındaki bütün özellikler yani tamamıyla gereksiz diyemem ama kullanmadığımız, gün içinde bize bir fayda sağlamayan, tamamen kalabalıktan başka bir şey değil. Yani verdiğimiz para. Herhangi bir akıllı telefonda işimizi görecekken 6-7 bin liralık bir telefonu cebimize koyabiliyoruz yani. Bu mümkün. Yani makinede bu hataya düşmemek lazım. Makine çünkü sonuçta iş yapacağımız bir alet yahut hobi olarak başlayacağımız bir alet. Yani gereksiz aksesuarlara para vermemizin bir anlamı yok. Öncelikle başlarken bir makineyi elimize oturması lazım arkadaşlar. Yani elimize aldığımız zaman body'nin şöyle bize bir güç, yani bir kavrama hissi vermesi lazım. Şöyle elimize aldığımızda, evet ya işte budur gibi bir ön seziyle başlamamız lazım işe. Daha sonra yine diğer videoda da bahsettiğimiz gibi büyük paralar ödememize de gerek yok. Makineler kendi aralarında kulvarlara ayrılıyor. İşte kompakt var, işte SLR var, SLT var, şu var, bu var. Biz bir tanesini seçmeliyiz. Yani misal şöyle bir makineye örnek vermek istiyorum. Bu Olympus'un PEN adı altında çok önceleri gazetecilerin çok sık kullandığı falan bir makine olarak ürettiği, işte şu dönemde de tekrardan dijitale uyarlayıp piyasaya çıkarttığı bir makine. Bu aynısız bir makine. Yani direkt mercekten sensöre işliyoruz fotoğrafı. Şu küçücük makineyle bile geçen sene havuz başında 5D Mark III ile arkadaşların çekemedikleri fotoğrafları ben bununla çektim. Hayretler içinde kaldılar. Ama bu makine çok iyi olduğu için değildi. Ben tamamen işte enstantane hızını, işte ISO değerini, şusunu busunu ayarlayarak bir işte saniyenin kaç binde biri hızında çekmem gerektiğini bildiğim için birkaç fotoğrafla deneme yanılmadan sonra arkadaşlar 5D Mark II'lerle havuza düşenlerin su damlalarını yakalayamazken ben inanılmaz keskin fotoğraflar çekmiştim. Yani bu biraz böyle bir şey. Sizin tamamen makine mantığını anlamanız, işlevini bir aklınıza yazmanız için herhangi bir makineyle başlamanız bile yeterlidir. Yani işte atıyorum bir SLR body'si alacağım dediğinizde Canon 400D'ler, 500D'ler, 550D'ler ki 500D serisi falan da çok da güzel video çeker. Hani 5D Mark II ile Mark III ile falan S'lerle falan başlamanıza gerek yok. İşte Nikon D90 güzel bir makinedir gibi hani böyle çok yeni olmayan bir body de alsanız sizin işinizi görecektir.
Ya benim işimi bile şu anda görebilecek, düzgün lenslerle, düzgün kombinasyonlarla görebilecek makineler bunlar. Yani o yüzden hani en iyisi hangisi? Kaç megapiksel? Kaç megapiksel biliyor musun? 2 megapikselden sonrasını göz seçemiyor. Yok. Yani 2 megapikselin üzerindeki bir makinenin çektiği fotoğrafı senin başka bir makineye çekildiğinde, yani dijital gördüğünde gözün ayırma şansı yok. Yani bu tamamen mercek kalitesiyle doğru orantılı yürüyen bir kalite bazı daha sonrasında. Yani eğer ki sen çektiğin fotoğrafı bir tablo yapmayacaksan, işte duvar kağıdı gibi bastırmayacaksan falan filan yapmayacaksan, yani bu 4-5 megapiksellik veya 500 megapiksellik bir fotoğraf makinesi çekmenin bir anlamı yok. Artı diyelim ki aldığın Nikon D830 bilmem ne piksel. Bunu daha hızlı işlemesi için kartı değiştireceksin. Bunu bilgisayara atacağın için bilgisayarın işletim sistemi daha hızlı olması lazım. Çalışacağın programın daha yeterli olması lazım. Yani bu teknolojinin sonu yok. Tık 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 size hep bir sonraya taşımak için zeminler, etütler hazırlıyorlar ama aslında bunlara gerek yok. Yani sabit lensli güzel bir makine aldığınızda siz fotoğrafçıysanız eğer, fotoğrafçı olacaksanız eğer bu sizi çok tatmin edici bir şekilde yönlendirecektir. Daha sonra imkanlara göre çok güzel makineler alınabilir, acayip lensler takılabilir, inanılmaz şeyler yapılabilir. Ama şu anda bahsettiğimiz şey amatör fotoğrafçılık. Fotoğrafçılığa nasıl başlamalıyım? Başlarken nasıl bir makine seçmeliyim? Bütün bunların üzerinde duruyoruz. O yüzden yine bu videomuzda çok fazla yukarılara sıçramadan, uçmadan kolay bilgiler vermek istiyorum. Yani şimdi şu solumda duran makineleri sormuş bir arkadaş. Bunlar analog makineler. Yani zamanında hani ununu elemiş, eleğini asmış mı, öyle bir tabir vardı. Bunlar işini gücünü halledip daha sonra dijital formata geçildiğinde işte bu arkadaşlara kendilerini teslim etmiş abiler. Ki mesela hani şöyle bir makine önüme aldığım zaman bu işte Mamiya diye bir markanın ürettiği bir analog makine, 6x6 filmi vardır. Medium format diye geçer. Şu anki dijitallerin hiçbirisi bunun yanına yaklaşamaz. Yani böyle büyük bir laf edeyim, inanılmaz makinelerdir bunlar. Arkadaşlar, dediğim gibi Canon serisinden 400D, 450D, 500D, 550D, 600D veya 20D, 30D, 40D, 50D, bütün bunlar işinize yarar. Çünkü önemli olan lenstir. Güzel bir lens alın. Şimdi motorculukta şöyle bir şey vardır. Daha doğrusu gerçi Avrupa'da çok yaygın bir mantıktır. Motor almadan önce biriken paraya kıyafet alınır. Kask alınır, iyi kask alınır. İyi kamufle kıyafetler alınır. Daha sonraki sezonda da motor için para biriktirilir, motor alınır. Ama tabii bizde bu böyle olmayacaktır. Biz gidip falanca makineye bütün parayı yatırıp kit lensle abi niye olmuyor bu ya falan deyip geçecek bir kafa yapısına sahip olduğumuz için hani çok da zorlamaya gerek yoktur belki. Yani diyeceğim şu, güzel lenslerle herhangi bir body'yi kullanmanız size süper sonuçlar verecektir. Ama inanılmaz bir body ile kit lensle çektiğiniz fotoğraflar sizi ne yazık ki patlak lastik mantığıyla yolda bırakacaktır. Ya da şöyle düşünün, bir mantık daha vereyim. Kar yağıyor dışarıda. Acayip bir arabanız var falan, bilmem ne model Mercedes, vıttırı zıttırı falan ama altındaki yazlık kabak lastiklerle siz yani yol tutuşunu sağlayamadıktan sonra ne yapabilirsiniz? Yani o yüzden önce lastikleri sağlam tutacağız. Güzel fren yapabileceğiz. Güzel gazlanacağız. Asfaltı tutacak lastiklerimiz ki rahat hareket edebilelim biz üzerinde mekanik olarak. Yani güzel lenslerimiz olacak. Sağlam body'lerimizi de taksak onları çok keyif verecektir bize. Şimdi bir dahaki videomuzda şöyle bir şey yapacağız. Makineye giriş yapacağız artık. Hani SLT nedir, SLR nedir, kompakt makineler nedir, bunlar hangi kartlarla çalışır, işte kompakt flash kart nedir, SD kart nedir, ona yazsam ne olur, buna yazsam ne olur gibi makineler üzerinde bir makine seçeceğiz, onun üzerinde yoğunlaşacağız. O yüzden şimdilik bu kadar. Hepinize iyi haftalar.